Etu ami janwar khan laga farm khulibo koina bana ase. Etu canny bed laga ase. Tahan kha lua kha la jaka ase etu. Aro etu buhibole laga opor toh. Aro tahan toh bitor te ase. Bitor te jai kena ase. Aro etu rabbit. Etu ama khan ase rabbit. Bacha pabole ase. Aro bacha pabole la ghor toh eneka banai de. Tar tate jai kena banai. Ghor toh tate jai kena bacha pai aro chuli toh eneka tanibo bacha pabole time te. Aro etu tar kha lua kha la jaka. Tar toh ekta jaka te latrine kure, toh niche te bhat sat khilai. Aro etu bi ekta, etu bi maiki ase, etu bi amai ase. Etu bi, etu duita ghor ase. Yate ama duita toh yate rakhe, ekta ekta ghor. Aro bacha toh dangor hoa piche te alag jaka te rakhe, etu ghor te rakhe. Opor toh tahan buhibole laga ase. Aro niche toh tahan kha lua khabole. Bacha toh itya tak te etu ase. Aro bhat te wheat bran olop milai kena hali de. Apuni khan bi palibo koile toh ghor toh eneka banai dibo lage. Upstairs, downstairs. Ekta he hoile toh bishi letera hoi jai tar. Downstairs te hoile toh tahan bishi letera hoi jai, toh opor niche banai de. Kha lua kha jaka te tahan latrine kure. Toh opor ekta niche ekta thakile rabbit toh sapha sapha thakibo. Aro canny bed toh ama khan osor te jaile tar polai jai. Canny bed toh chupai jai. Bitor te ase. Etu toh bacha pa nai, duita ase. Ghor toh charta ghor toh enika ase. Chutu wala toh canny bed. Etu rabbit duita laga toh, ama duita laga toh, aro etu bacha laga ghor. Etu khan bi palibo koile toh enika banai kena palibole paribo. Aro rabbit bi sapha saphi thakibo. Toh morom para etu laga video te like kuri dibi aro share kuri dibi. Thank you.